Puang Allah Ta'ala onnae, inabacai anakta, "Subhanalladzi asra bi abdihi," parellu utakangka kue ayae, makkedai tu Puang Allah Ta'ala, masero paccingi Puang Allah Ta'ala iya engke pallalempenniwi atanna. Apa tu napake koro Puang Allah Ta'ala, de nakkada, "Subhanalladzi asra bi nabiyyihi bi rasulihi." De nakkada Puang Allah Ta'ala, "Yengke pallalengngi nabinna, yengke pallalengngi surona." Tapi Puang Allah Ta'ala narampe makkada, "Iya engke pallalempenniwi atanna." Berarti iyaro yasengnge ata istimewa. Istimewa yasengnge ata. Iya. Akko makkedaki atanna Puang Allah Ta'ala ini istimewa. De napada makkedaki atanna yanu pada tarupa tau nonno darajae. Tapi akko makkedaki atanna Puang Allah Ta'ala matanre angke'na ye. Lino lagi, Pak. Iya. Lino lagi biasa akko makkedaki anggotana Pak Bupati malemma urusannya. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Yang saya hormati dan yang saya muliakan Ibu Lurah Pompanua, alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita. Yang saya hormati dan saya muliakan Ketua MUI Kecamatan Ajangale, Bapak Imam Dusun, Imam Desa, tokoh agama, tokoh masyarakat yang tentu tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Nekia de'na takkurang pappakalebbikku nennia pappakarajakku lao ri tomatoakki iya maneng engka hadir. Alhamdulillah, engkaki sipulung nasaba siddi acara iya engkai nafurio Puang Allah Ta'ala. Aga keuntungan iya engkai ilolongeng narekko engkaki sipulung ri decengnge? Majelis kita disebut majelis maghfirah. Magi nakkuaro? Nasaba engka malaika mello doangengngi sininna tu engkai hadere. Aga parello doangenna malaikae? Makkedai, "E Fuang, taddampengengngi dosana sininna tu engke hadere mammeraje riyolo Masiji Al-Mujahidin." Itu doanya malaikat, Pak Bu. Jadi, Pak Bu, pede mettaki tudang ko onroangnge, pede mega tu dosata nalollo Fuang Allah Ta'ala. Upakkasekeki pemeng, pede mettaki tudang ko onroangnge, pede mega dosata nalollo Fuang Allah Ta'ala. Jadi sukkuru marajaki, Pak Bu, narekko tette 12 upaja maccarama. Iya. Nasaba engka maneng nawita hadiata. Pura topi issa, iya engka idi kue to? Iya, mangaribi engka na depa gaga, paling ka tase-tase. Maro. Mappasilengang memang panitia. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Apalagi malam ini malam Jumat. Iyaro ko wenni Juma'i, siddi pakkasiang kaminang matanre angke'na iyanaritu salawa'e. Makkedai Nabitta, "Man shalla alayya yaumal jum'ati, kanat lahu syafa'a yaumal qiyamah." Nanigi-nigi to massalawa ri iya ri Juma'e, kanat lahu syafa'a yaumal qiyamah, werengngi matu syafaat ri siro monrinna Puang Allah Ta'ala. Ini garansi Nabi, garansi narekki Nabitta, to iya engke poji massalawa ri alena matti ri siro monrinna Puang Allah Ta'ala, lolongeng yasengnge syafaat. Maka salawa e maringeng, naekiya namabiasaki takkalupa jamai. Salawa ini istimewa, Pak, Bu, apa muni de'na lettu ko atitta, tette tu nacata malaika siddi deceng. De'na pada pakkasiang-pakkasiang laing, akko de'na lettu koe, de'na cata i malaika. Tapi salawat itu ikhlas tidak ikhlas, lettu ko atitta, yaregga de'na lettu, mesti nacata malaika siddi deceng. Ya. Mesti malaikat catat, itu keistimewaannya. Makanya ko sukkuru maeraja mita ronna anak-anakta nabukkai acarai nasaba salawat ro Nabitta. Ini hanya perlu kita bantu anak-anak kita ini. Saya tanya tadi panitia, kurang lebih ada 50. Ya, engka 50 anak-anakta makkukkungi ko TPA. Dan ini tentu akko meloki mita berjalan matteru TPA-ta, tentu kita harus mendukung penuh. Ya. Dan kita niatkan, mammagi-magi matu anakta engka to macca mallago, fadero onna anakta pole siwa. Amin. Parukkai, Bu. Amin. Kanja'na engkalinga anakta naro manu mallago. Akko iya isuro mallago makkoro, ai urasa cappu tau ikkoe. Apa na sisala suarae? Tapi anak kita luar biasa. Muni sijaki monro tudang ko mengkalinga mangaji manyameng to engkalinga. Ini namanya keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro riasengnge suara, de'na wedding yaggurui, pabberena Puang Allah Ta'ala iyaro. Cengko-cengko'na mi yaggurui. Ya. Makanjai suarana tauwe, pabbere Puang Allah Ta'ala mereng ero. Tapi tekniknya itu dipelajari. Pekkogi caritana na mallenggo-lenggo, pekkoi caritana na malampe napase'e, pekkogi na makanja tajwidna, itu dipelajari. Tapi akko suara, de' naipelajari, tapi pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, kita dalam rangka Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allalengenna Nabitta engka dua onroang. Mappammula pole Mekka, los Masjidil Aqsa, Palestina, pole Palestina, nappa menre ko Sidratul Muntaha. Kira-kira aga pasenna Puang Allah Ta'ala koro? Na ero Puang Allah Ta'ala wedding mua napalangsung Nabitta menre yase, de' napaleppangi ko Masjidil Aqsa. Tapi magi Puang Allah Ta'ala napaleppangi jolo koro? Ini namanya hablu minan nas. Assisompungengnge lo ri padatta rupa tau. Menre'i lo yase, ero riaseng hablu minallah, assisompungetta sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya dua aga-aga parellu ipiara. Makanja sempajangnge, tapi de' namakanja assisompungetta lo ri padatta rupa tau, bisa jadi to lise neraka matokki. Makanjai ampe kedoe, makanjai goggotta lo ri padatta rupa tau, maega sidekkata, hajjitta, luar biasa. Tapi de' gaga sempajatta, de' namakanja assisompungetta sibawa Puang Allah Ta'ala. Bisa jadi itu juga nol nilainya. Maka ini yang perlu kita rawat. Pakanjaki assisompungetta lo ri padatta rupa tau, pakanjaki toi assisompungetta lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappaki yaseng to salama. Ero ko aya'na Puang Allah Ta'ala onnae, inabacai anakta, "Subhanalladzi asra bi abdihi," parellu utakangka koe aya'e, makkedai tu Puang Allah Ta'ala, masero paccingngi Puang Allah Ta'ala iya engke pallalempenniwi atanna. Apa tu napake koro Puang Allah Ta'ala, de' nakkada, "Subhanalladzi asra bi nabiyyihi bi rasulihi." De' nakkada Puang Allah Ta'ala, iya engke pallalengngi nabinna, yengke pallalengngi surona. Tapi Puang Allah Ta'ala narampe makkeda, iya engke palaleng penniwi atanna. Berarti iyaro yasengnge ata istimewa. Istimewa yasengnge ata. Ye. Akko makkedaki atanna Puang Allah Ta'ala ini istimewa, de napada makkedaki atanna yanu padatta rupa tau, nonno darajae. Tapi akko makkedaki atanna Puang Allah Ta'ala, matanre angke'na ye. Lino lagi, Pak. Ye. Lino lagi biasa akko makkedaki anggotana Pak Bupati malemma urusangnge. Saya pernah mengalami kejadian 3 tahun yang lalu, wettu koro melo perpanjangi surat izin mengemudi. Iyare'ga disingkat dengan SIM. Nah, iyaro ternyata, Pak, Bu, SIM e akko mateni harus segera diperpanjang. Pada liwengngi wettunna, de'na wedding iperpanjang, harus bikin baru. Kalau bikin baru, tes ulang lagi. Ites pammula, Pak, mappammula paimeng siki asenna. Gangkanna laona Polres mengurusu, saya ikut prosedur, maccueka tes. Nasaba de umelo massogo, maccueka tes. Yakikka, napa sarjanaka je, Pak, Bu, sarjanaka. Anu maressae lagi, ubali apalagi tes-tes akkoe na pura mokka lalui sebelumna. Tapi ternyata wettunna waccuero ro tes e, wite pengumumannya hasilnya makkeda polisi, de mululus. Weh. Sarjana de nalulus mebbu SIM. Napurani ro biasa, sebelumna mebbu ka SIM, meloi lesuka bolae. Upadangngi sappisengnge, kebetulan sappisengnge engka tentara. Namanya Pak Aris, tentara. Ceritanya maka sappiseng. Pole ka je mebbu SIM e, na de ululus. Makkedai, sianna mujokka, upadai maka onna e, ujokka e. Natelpongi to Polres, makkeda engka onna anrikku kutu mebbu SIM. Makkutana tauwe, naseng niga asenna? Naseng Arkaman. Naseng wedding ga jadi SIM-na yesso? Makkeda de na wedding. Ada prosedur. Tapi coba jokka 3 hari akan datang. Tellungesso jokka nako kantor polisi e, upadangi makkedaka, anrinna ka Pak Aris. Anrinna ka Pak Aris e. Tudang ni campe, tudang campe ndi. 5 menne messui narekka SIM-ku. 5 menne. Gara-gara sappisenna Pak Aris. Ya. Lino ye, Pak, Bu e, lino. Lino. Anggotana tentarae malomo urusanna. Ahera matu akko naissekki malaika makkeda, atanna Puang Allah Ta'ala. Atanna Puang Allah Ta'ala melo labe. Ilomuang urusatta. Mappammula melo ipassarangngi tubue. Mappammula sakaratul maut, naissengngi malaika makkeda atanna Puang Allah Ta'ala yelo muangngi. Tamaki matu ku kuburu'e, engka malaika Mungkar sibawa Nakir. Makkeda atanna Puang Allah Ta'ala, aja muressaki. Aja muressaki pakkutanamu. Ipatokkoki matu pole kuburu'e, ipallalekki ri seddi onroang riasengnge Padang Mahsyar. Padang Mahsyar iyaro matanna essoe sijakka pole ulutta, berarti liwe' pellana ye. Liwe' pellana. Maka di saat itu, iyaro tauwe engka puse'na gangka kaci-kaci, engka puse'na gangka uttu, engka gangka posi, engka gangka ellong, engka labu. Tanre egana puse'na messu. Tergantung dari amal ibadah seseorang. Tapi engka to tau de siseng-siseng narasakang yasengnge pella. Magi de narasakang yasengnge pella? Amala'na makanja. Engka to matu koro onroangnge, pada mani rekko tamai ko ATM BRI. Magi ko tama ATM BRI tauwe? Macekke hawana. Macekke hawana. Jadi, ancaji atannaki Puang Allah Ta'ala, narekko meloki ilomoang urusatta ri lino, meloki ilomoang urusatta ri ahera. Tabe taparajangekka addampeng, malemma irampe iyae. Tapi biasa idi rupa tauwe, tennia Puang Allah Ta'ala ifofuang, waramparatta ifofuang, magi wakkada waramparatta ifofuang, taite gare'na, mattengngangi bakko masiji'e. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engka mopi ko tengngana galungnge siwo. Engka mopi ko dara parellena, engka mopi ko pasae. Bahkan engka tau lettu subuh najama jama-jamanna. As-salatu khairum minan naum. Engka mopi koro mappaseppa maddomeng. Wih, narapi subuh. Narapi subuh maddomeng, as-salatu khairum minan naum ko masiji'e, de'pa nasale-sale addomengnge, malellu hadiah kulkas si. Assempajang moko je jolo. De'na marigaga ita tauwe maddomeng. Ye, tapi ko narapi wettu sempajangnge, assempajakki. Assempajakki jolo nah maddomeng. Matu pale'na, de'pa naselesai. Addomeng siki, narapi loro, assempajang siki. Pura loro, addomeng siki. Narapi assara, addomeng siki. Narapi mangaribi, assempajakki, addomeng siki. Narapi isa, assempajang siki. Pura isa, addomeng siki. Mai. De'na marigaga. Magi, Bu, ko engka lakketta makkoro jamanna. Sandala tawana. Ye. Saya sampaikan makkada, de' tona yacciangngi to maddomeng, tapi enger-engerang kasi nero sempajangnge. De' to muyaccaki mabbalu ko pasae, engerangi sempajatta to. Ye, de' to yaccaki maggalu, makanja, narapi wettu sempajangnge assempajakki, de' to yaccaki maddare barelle, narapi wettu sempajangnge assempajakki. Najis makkata, aku pale nama panti ladde jama-jamangnge. Minimal yengkalingangi to bang. Yengkalingangi to bang, makkoki jolo cinampe, minimal itu. Minimal itu. Tapi jangan sampai mappamula purana, mappamula ele nalo, najokka galungnge, iya mani lallesu ko bolana, mangaribi mani, labe i loroi, labe assarai. Na de marigaga massempajang tauwe ko iri galungnge, massempajang tauwe ko tengngana dare barelle. De marigaga. Yang penting tunaikan kewajiban itu. Ye. Ko engka tau bangsana ye, berarti ifuatai ko waramparanna, tennia elena puatai waramparanna. Sementara jemaah dirahmati Allah, iya waramparatta, Pak, Bu, degaga takiwi mate. Niga paling sogi ko kampotta? Maloppo bale bola batunna. Puraki gamita di Kelurahan Pompanuang, Kecamatan Ajangale, tong sogi ipasilemme sibawa bola batunna. Degaga. Puraki gamita to sogi ko kampotta e, ipasilemme sibawa Fortunerna. Puraki mita. Atteki. Deto. Puraki gamita ipasilemme sibawa Alphardna. Degaga. Iyami mega iruntu, muni mage gana otona tauwe, matewi, ambulans mato napake. Bahkan pura kalau matakziah, macara matakziah, engka mato oto kanja'e, maddambang sibawa oto ambulanse, makkutanaka, magi na tenne, ke ipake mallureng to mate, mette'i makkunrai pole laleng, femmali ustaz. Wah, kencappa. To mate de cicilli. To mate makkareso, sisenna mate, nappemmaliangngi keluargana, mallurengngi. Allahu Akbar. Na degaga pemmalinna iya tu oto paribadie mallureng to mate, de na pemmali. Apa engka to tu biasa makkeda, akko engka oto yallureng to mate, biasanna, masitta masolang, marapo buru itu otoe. Magi nakuburui? Elena mato punna oto. Ih. Pemikiran yang seperti ini perlu diluruskan, jamaah dirahmati. Lino, lino, lino. Ya. Iya, waramparatta, Pak. Degaga tatiwi mati. Ko meloki pasiruntu sibawa waramparatta, ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ke masigitta e, tasumbangi, kero TPA ta monri, tasumbangi, mappakkoro carana. Apa itu waramparangnge akko tanrewi mancaji tai, tajambang. Akko tataroi mancaji manai. Tapi ko tassidekkangngi, inaro matu mancaji waramparatta esso monrinna Puang Allah Ta'ala. Maka jamaah dirahmati, pakkasseki pemeng ancaji atannaki Puang Allah Ta'ala. Supaya irasakan iye, supaya kita mendapatkan kedudukan yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia iro atanna Puang Allah Ta'ala biasa nalai sifa'na Puangnge. Magi wakkeda nalai sifa'na Puangnge? Nasaba iyatu lalenna suratul Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aga bettuanna ero Alhamdulillahi Rabbil Alamin? Sininna pappujie nappunnai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, sininna pappujie nappunnai Puang Allah Ta'ala. Berarti idi rupa tauwe de'gaga hakta untuk tarima yasengnge sanjungang. De'gaga hakta untuk ripuji-puji pole ri padatta rupa tau, nasaba untuk Puang Allah Ta'ala mi iyaro. Jadi ko engka tau sanjung-sanjukki, kanja'na jilbabta Fong Aji, kanja'na otota Fong Aji, awwe mappake si matahari jokka bottingnge Fong Aji. Aja lalo kasi nana menre ellotta sijakka. Apa akko menre ellotta sijakka, de'na sukku atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji akko nasanju-sanjukki padatta rupa tau, parewai makkeda, "Eh, Puang, idi punna iye, tania iya punna." Nasanju-sanjukki tauwe, parewai ku atitta e. Tettuka atitta makkeda, "Idi punna iye, Puang, tania atatta." Tania atatta. Karena alhamdulillahi rabbil alamin, sininna pappujie napunnai Puang Allah Ta'ala. Nekia de' tomma tu gaga larangan untuk sanjung-sanjungi, ya, sanjung-sanjung padatta rupa tau. Tidak apa-apa orang memuji kita, yang penting koro iparewoi ku Puang Allah Ta'ala. Ya. Macca nana, accane nana. De' namarigaga sanjung mancajiwi agguruang. Apa ko iya sipa puji aleta dibolai, de' gaga angke'na itu pakkasiatta. Mallo lesuki menre umroh, tungke-tungke uleng menreki umroh, tungke tau menreki tanah marajae, tapi niatta ternia karena Puang Allah Ta'ala. Melo'ni naseng tomatoe LDN. Agaro LDN, lo diaceng. Akko engka tau lo diaceng, muni mallo lisuki menre umroh, tungke-tungke tau menre Mekka, melo'mi yaseng, yatu hajjitta de' gaga guna-gunana, menreki tanah marajai, apa melo'mi iduppai madeceng narekko engka to mappabbotting, tamaki Fong Aji. Abbosaraki, anre katari sallang, biji nangka, indo beppa, es buah. Uppanna engka molli i, na de' naccue, de' naccinrola Fuang Ajinna. Au, itani tappana kiru-kiru. Berarti de'pa nasukku atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala. De'pa nasukku atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Massempajang makanja, tapi akko tannia Puang Allah Ta'ala takkattai, de' to gaga angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Massidekkaki makanja, tapi de' gaga angke'na narekko tannia Puang Allah Ta'ala takkattai. Ancaji ataki, aja talai sifa'na Puang Allah Ta'ala. Supaya kedudukan kita naik derajatnya, supaya menre'i, menre angke'ta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya dalam surah Al-Isra tadi, Subhanalladzi asra bi abdihi. Narampe Puang Allah Ta'ala, masero paccingi engke pallalengi atanna. Berarti sininna iye atai tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala, narampe Nabitta laleng haddese'na, as-salatu mi'rajul mu'minin. Ternyata idi rupa tauwe engka to kesempatatta untuk mammeraje. Neke merajetta de' napada Nabitta, merajetta aga ipake, iyanaritu sempajatta. Tapi tabe taparjangka addampeng. Magi nasiladdeki mammeraje ri laleng sempajatta, nasaba mappammulaki takabbere lettu mabbere selleng, tuli lesse mani bareng ngerangnge. Mappammula takabbere, Allahu Akbar, sandala barue walluki sipassarangngi. Mappallawika seddi rode uru komporoe. Yengngerang maneng ero, pekko ceritana meloki ipammeraje ri sempajatta. Nako massempajakki tuli masolangngi parengngerangnge. Na itu sempajangnge lise'na tellu. Parengngerang, baca-baca, gau. Akko engka tau gau'na mi bawang, de'gaga baca-bacana, de'gaga parengngeranna, muni rokoi, muni sujui, muni takabberei, tannia sempajang iyatu. De'gaga baca-bacana. Ipa yaseng massempajang tauwe, akko engke bacana, engke gau'na. Allahu Akbar, engka bacana, engka gau'na, pangerengngeranna engka. Tapi siladdeki biasa pasiddie. Iya tellu aga-aga biasa siladdeki pasiddi. Makanya setelah sholat itu sunnahna Nabitta aga ibaca, "Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim." Wekka siaga ibaca, wekka tellu ibaca. Magini wekka tellu, jangan sampai lesse parengngerangnge, masolangi bacae, masolangi gerakangnge. Jadi tellu istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tapi tabe taperjangka dampa diseng tauwe sesa. Napura mabbere selleppu i mata paluppe toi, samanna makkada aga cucu-cucu borina korona masija ladde luppe. Iya manege ko Jumae urone. Tapi de to gaga uruntu ya ko anu, pompanua. De gaga. De gaga uruntu orane ya ko pura majjuma tauwe langsung luppe i. Iya, de gaga. De to gaga. Apa depa nangka ku majjuma koe. Jadi nangka witai. Aga kira-kira papperri-perriki. Tudaki campa baca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Itu supaya ironna parengngerangnge engka lesse, tattutui, supaya ro ubacae engke onna de nasukku, tattutui, supaya ro gerakangnge onna de nasukku, tattutui. Apa wedding jaji makanja parengngerangnge masola baca, wedding jaji makanja bacae masola si gerakangnge, makanja takabbere'e, engka si makate ulunna, makate poppanna, mega toha tu nakakka-nakakka. Ya. Makanya, ku massempajaki, mappamula niaki, kuniro monro ipasisompu paringngerangngi sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya dimulai dengan niat, ipammulai nasaba niat. Na iyaro niat e, Pak, Bu, de namengking. Ya. Ya. Tidak mesti harus berbahasa Arab iyaro niat sempajangnge. Wedding mato mabbahasa Ogi tauwe. Iyaro niatna sempajangnge wedding mato mabbahasa Ogiki. Misalna, uniakengngi massempajang subuh tellunrekang karena Allah. Allahu Akbar. Iya, sianrekang, Ibu, ko kampota? Oh, duanrekang. Pada mato ko Sidrap, duanrekang mato sempajang subuhna. Iya. Wedding ero. Kapan ka kita niat? Kegeno onroang wettutta ro mannia, wettutta koe takabbere. Allahu Akbar. Koni ati metto. Pallawangenna alifu'na Allah, paccappurenna rae pole akbar. Koro monroang niat e. Allahu Akbar. Makanya saya kadang heran ko tu massempajang lettu'na Allahu Akbar. Hi. Engka tau ko takabbere, lettu witai, batena takabbere. Maggaya. Magi maggaya? Maccenne-cenne limanna. Allahu Akbar, naperrape. Makkada guru pole tega siro. Nero takabbere mancaji paggoncing ko mancaji pabbukkai. De nayasengngi toi massempajang narekko langsungi Fatihah namba. Harus mappamula takabbere tauwe. Nah, itu menurut takabbere, kenapa dimulai dari atas ke bawah? Pakkasekki, pole yase lo yawa. Makkeda anre gurutta pattasawufu'e, siddi paseng koro purana ipasisompu paringngerangnge sibawa Puang Allah Ta'ala, ri wettutta mannia ijeppui makkeda Puang Allah Ta'ala masero kuasa, akuasangenna Puang Allah Ta'ala, tennia karena atanna puji-puji, tennia karena atanna narampe makkeda Allahu Akbar. Aga akkattana ero, iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, muni de to massempajang tette toi Puang. Pak Bu, muni siddi kecamatan Ajangala de nassempajang, tette Puang Allah Ta'ala, Puang. Bahkan siddi Kabupaten Bone de nassempajang, tette Puang Allah Ta'ala, Puang. Iyaro Puang Allah Ta'ala tette maraja, muni de gaga mappakaraja ku kamputta. Iro akkattana takabbere pole yase lo yawa. Pole yase lo yawa. Jadi ko takabbereki, yasepi Allah. Allahu Akbar. Aja na tabbale pole yawa. Allah. Anggotana kapa panarie? Allah. Salah. Yase Allah. Termasuk akko massempajang, to mateki, termasuk akko massempajang, alleppereng karobaki, alleppereng pittarae, kan ero takabbere'na lebih dari satu. Pura kita kabbere, uniaka massempajang alleppereng pittara, ayarega misal sempajang to mate, kan empat kali takbir. Allahu Akbar. Takbir mopi ki matu. Iyaro ko purani takabbere pertama, de'na mesti, Pak Bu, ipallempu limae nappaki Allahu Akbar. Pole yawa lo yase senna ye. Tapi, weh, rape limae, iyakkai menre, mappaki makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ajar pole kui. Apalagi ko pole yase si. Dari atas ke bawah makkeda anre guru tepat tasawuf, tanranna koro ijeppui makkeda Puang Allah Ta'ala marajai tennia karena idi. Muni maga bateta idi rupa tauwe, ya. Mappakaraja lo Puang Allah Ta'ala, de to natatamba, tette mato makkoro. De tappakaraja, tette mato makkoro. Nasaba arajangenna Puang Allah Ta'ala, tennia karena anu napancaji. Jemaah dirahmati Allah. Koni pentingna ijeppui aleta sebagai atanna Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah kasih kita sholat itu sempajangnge jolo. Sudah 35 menit. Kebetulan onna purana manre iya. Na iyaro onna wekka dua ka mattamba. Iyaro ku wekka dua ka mattamba iya, sisa ka mattamba wangga makkeda tassijakka maccarama. Jadi ku dua penne wanre 2 jam. Kebetulan na dua penne. Jadi pas-pas matu tette 12 ipa jadi. Jemaah dirahmati Allah, sempajang narekki Puang Allah Ta'ala sebagai wasilah untuk pasisompungngi paringeratta lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa idi rupa tauwe, iya patuna madorakaki, jamaki anu masala, narekko mappettu ye, mappettu kue. Dena mungkin igau bawa padatta rupa tau. Dena mungkin engka pabbalu cekko-cekkoangngi padanna rupa tau. Dena mungkin engka paggalung, paddare, napalette, napalette falla'na, sappona, galunna, dare'na, narekko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya sholat itu. Makanja i sempajangnge, napaccue maneng makanja laing-laingnge. Aja tu makkeda, mappale iyanu, massempajang na majama tu ampena. Iya. Massempajang tuli sisala matu sibawa bali bolana. Tannia sempajangnge sala, carana massempajang utanai, maga carana massempajang. Maga carana massempajang, makanja uaga. De to napanter. Apa iya tu sesa rupa tauwe. Iya mani, iya mi namalemma-lemma. Lamba-lamba batena massempajang ko masijie. Tapi ko calelena ko boleh massempajang, oh, bila takkaju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Purasi. Akko bolai massempajang, tai ko masiji'e, engka tau ko samping kananna, engka to samping kirinna, napakanjaki takabbere'na, tama. Allahu Akbar. Massifa' fa. Akko engka tau mitai. Berarti akko makkucarata, de' memang yulle runtu' cenninna yasengnge sempajang. Na iyatu mappammulaki melo massempajang, ipangattai aleta. Aja'na massempajang engkapa wettutta, tapi kasih waktu. Itu nako meloki massempajang, na engka to pole biasana. Coba gede. Salah memang bateta mappikkiri. Nah, kebetulan misalna purani majjenne, loro, tappa engka to poleta. Aga tapadangngi? Makkedaki tu, tudanni cinampe melokka, tudanni melokka massempajang cinampe. Aro, melo massempajang cinampe. Iya memang aro. Engka ga to makkue, ko engka to, engka ga to kue kecamatan Ajangale, akko engka to polena tama wettu sempajangngi, napadangngi to polena, tudanni mettaka massempajang. Engka ga? Engka di mana? Itu gaga to? Itani. Berarti sejawal ini akan memang ni melo massempajang cinampe mi. Ikko ceritana. Ya. Maka iparewa ikku aleta ko massempajakki na engka mopa adorakang, berarti carata tu massempajang. Tapi setidaknya engka na sempajang tajama. Engka na sempajang tajama. Narekeng Puang Allah Taala iye. De na makanja paringerrangnge, makanja paringerrang. Narekenni Puang Allah Taala massempajaki. Setidaknya akko massempajaki to pabbelleng massempajang, to maceko-ceko passempajang, wettunna massempajang, de na ceko-cekoangngi tauwe. Wettunna massempajang, de to nabelle tauwe. Itu bukti nyata. Ero sempajangnge nahindarkangngi tauwe pole pogau anu masalah. Tapi kalau jauh lebih daripada itu, ya tentu lebih makanja. Alhamdulillah, jamaah yang hadir, passempajang maneng mua wita. Iya, passempajang maneng mua wita. Tapi siddi melo upaseki, Pak Bu. Pastikan ero anakta passempajang to. Itulah pentingnya ada TPA. Bas, akko siladdeki pagguru anakta mangaji, tiwi lo TPA e, tapi siddi pasenna anre gurutta, narekko meloki pagguru anakta mangaji, usahakangngi idi jolo pagguru Fatihah. Bahasana ibukkarengngi akorang. Aga ibaca, aja na mega tabaca. Tasibu-sibu Pu Imang, mega tabukkareng. Idi nabukkareng, bismillah, salawat, lalengi Fatihah anakta. Iyaro tu napake. Meloki palena engka kaluku sibawa golla cella makanja. Kaluku, sennu-sennungeng, golla cella sennu-sennungeng. Iyaro tabaca, bismillah, salawat, bacangi Fatihah anakta. Akko idi mo pagguru Fatihah anakta, maka luar biasa itu jadi amal jariah. Massempajang anakta, berarti engka talolongeng. Aga talolongeng? Pahala suratul Fatihah. Wekka 5 laleng sessusunni anakta massempajang, 17 rakaat. Berarti 17 rakaat pahala suratul Fatihah kita dapat. Anakta matu iya maccani kasi namangaji, maccani massempajang. Mabbenei, mallakkai, napagguru si anakna. Maccai anakna, maka itu juga jadi amal jariah. Appota matu mabbene si, mallakkai si, napagguru si anakna makkoro matteru, maka ini akan terus jadi amal jariah. Iyana yasengnge, oh, ilmin yuntafa'u bihi, paddissengnge makkegunai yang terus nanti jadi amal ibadah bagi orang yang mengajarkan. Maka berbahagialah yang berprofesi sebagai guru. Akko pale'na siladdeki pagguru tauwe, siladdeki pagguru tauwe, siladdeki pagguru anakta mangaji, tetap bisa dapat nilai pahalanya akko tapakanjaki gajinna guru TPA. Tapagaji guru TPA e, mappagguru guru TPA e, itu juga jadi, ya, jadi amal jariah. Selama engka mopi ro guru mappagguru, maka itu terus pahalanya mengalir. Jadi yang namanya amal jariah, tania bawang makkeda massumba pi loro masigi e. Tapi guru-guru ipagajiwi, ipakanjaki servisna, itu juga jadi amal jari. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lihat kembali ayatnya Puang Allah Ta'ala. Ero ammerajekengnge engka nalami Nabitta, tidak semerta-merta begitu, tapi engka assalenna. Nabitta wettunna melo maddakwah ko Taif, lettu i koro irempe'i batu, bahkan engka rempe'i tai Nabitta. Darana massolo, pole malaikat Jibril makkada, "Ko mitti'i daramu, surona Allah Ta'ala ko tanae, ubalender maneng sininna itu pakkampongnge ko Taif." Tapi aga nas Nabitta, "Aja makkuro, de naissekka, ajana." Sampai sekarang, alhamdulillah, Taif ini sudah 100% jadi orang Islam. Nabitta manrasa-rasai maddakwah. Irempe'mi ke tauwe, paccaramata e. De'pa ulettu kampotta e, mattelpon menani panita e. "Ustaz, usahakangngi mangaribi talettu." Maka magi, Pak? Engka pura ipassadia, berarti anre. Kanja'na loki maccarama he. Ipanreki, puraka manre, napabbosara sika, samakku melo terri, Nabitta wengngerang, Nabitta maddawa dena, waro. Nabitta irempe'ni, maddara-dara iye. Tapi luar biasa ini. Tapi tentu jamaah dirahmati Allah, panitia melakukan ini tania karena iya, tapi karena agamana Puang Allah Ta'ala. Iya. Nabi itu setelah pulang dari Taif, di tahun itu mate benena Nabitta, mate amurena. Nabitta, aga senna, masara pappaneddinna mate benena, terri Nabitta. Maka jamaah dirahmati Allah, ibu-ibu yang hadir, akko mateki naterrimui lakketta, berarti sukseski mancaji baine. Tapi na sebaliknya, akko engka oroane mate benena, nattama ko kamara'e, nakka jarinna pole yase, napanonno lo yawa makkeda, "Merdeka." Berarti nacaccami tu lakketta. Apa iyatu orowane sesa, akko matei benena, biasanna tassiwalimi matanna terri. Terriwi sebelah kanang, majjellingi sebelah abiona. Terriwi sebelah kanangnge, majjellingi sebelah kiri, sappasi abbeneng. Aja ta makkeda orowane, makkunrai makkotoro. Betul apa betul? Apa ya pura karuntu, Bu, Pak? Makkunrai mate lakkenna terri, witai, kebetulan macawe pole bola, terri siminggu, weh, boro mopi matanna. Narapi siuleng, boro mopi matanna tuli terri. Nadapi patampuleng, Pak, Bu, witai. Allah, pajani boro matanna, mammulani macella pappitto'na. Tennia bawa pappitto'na macella wita, mumpe toni bedda'na. Narapi sitaung engka pojiwi, mallakkei sipemeng. Makku memeng iro yasengnge kehidupan jamaah dirahmati Allah. Kita kembali. Jadi, kegaki monro mabbasanre koni Puang Allah Ta'ala, pakkassei atangatta lao ri Puang Allah Ta'ala, pakanjaki sempajatta. Engka masalata, engka sarata, aja na tu maccurita ko Facebook e. Aja tuli maccurita ko TikTok e. Detto kapa gaga pa Facebook ko ini? De gaga. Kettok-kettok ka ko de gaga. Aja issengi moni mappecok lamba cei massiarang langsung to. Oh, meledak. Ketika ada masalah, aja na mupassui koro. Jangan ke mana-mana curhat. Curhat dalam sholat. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was shalah. Pancajiwi iyatu sempajangnge asabbarakeng nennia mancaji pattulu ri seseta. Engka masalata, alaki wejenne, lebbai sujudangnge, mello doang ku Puang Allah Ta'ala. Itu Pak kunci. Makkumaro ko engka masalata. Engka masalata langsung okki massempajang. Jarang. Tappa leng, tappa masalah ni, wah, parengngerangnge. Pakanjaki parengngerangnge, alaki wejenne, loki massempajang jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lanjut, Ibu, di. Cedde'pi. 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 Engka siddi farello doang melo walekki mancaji ole-ole ri seseta maneng. Iya farello doangengnge saya dapat dari Habib Alaidrus. Kalau kita rutin baca, tungke-tungke purata massempajang, iyatu anakta matinulu to massempajang. De namengking, tidak mesti mallagaki, de namesti mappangewappi sibawa anakta. Na labuni esso, "Cemme no nai, mangaribini, lo masiji, lo mangaji." Ko tabaca parello doangengnge, narapi wettu sempajangnge, iyatu anakta, nala lipa'na, nala songko'na, namajjenne, naluppa lo masiji. Aga parello doangengnge, cicemmi bawang upakkolingekki Pak Budi. Engkalinga memenni dalam surah Ibrahim ayat 40. Aga bacana, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Tafalani? Depa tafala matu, ini ada YouTube. Bisa dilihat siaran langsungnya. Surah Ibrahim ayat 40. Akko pale'na meloki magguru langsung, lao bawani tanru tedong, tiwi manu pute ko wenni Jumai. Iya. Iya. Surah Ibrahim ayat 40 itu Nabi Ibrahim luar biasa. Mattuju maneng anakna. Degaga anakna masalah. Mancaji nabi maneng. Iya. Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Muhammad niga nenena? Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Siddipi parello doangeng. Ya. Paling terakhir tongenni, jadi paling terakhir. Dalam surah Al-Isra tadi dimulai dengan subhana. Subhana itu artinya tasbih. Tasebbeh. Ternyata engka siddi nabinna Puang Allah Ta'ala, ilabuangngi tasi, ilalenna bale, 40 essona, 40 wenninna, de namate. Akko engka anakta koe malabu ko saloe, sijabba wakkoro yawa, de na iyalai, mate iyatu anak-anake. Nabi Yunus alaihi salam 40 hari, 40 malam di dalam perut ikan, de namate. Aga memang nabaca tasebbe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Kanja paje jamaah de, Pak, napala maneng. Sandena onna pa tapadakka makkeda wafalai, dena waccarama. Apa iro melo waccarama? Jadi dua ni ronna. Doanya Nabi Ibrahim, doanya Nabi Yunus alaihi salam. Maka kalau kita pulang nanti di rumah, weddinni tapakkuli-kulingi dua parello doang, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala tu ne inrikki decengnge, ipappaneddingnge tu manyameng metto ko meloki massempajang. Manyameng. Upakkasegi pemeng. Ini yang paling-paling terakhir. Seddi ayat terakhir, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Ternyata syaratna iyatu rupa tauwe narekko melo ittama suruga, ancaji atako. Itu, ancaji atako. Aja mancaji puang. De mulle tama suruga, akko mancaji puang. Tapi jadilah hambanya Allah, insya Allah kamu nanti dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah dirahmati Allah, mungkin itu yang bisa kami sampaikan pada kesempatan hari ini. Taparajangaka dampeng sininna tomatoakki engka hadere, narekko engka werekkadakku de nasitinaja, jokka-jokkana ajeku, soe-soe'na limakku, mappammula ronna, engkakku taita lettu matu maddekku, taparajangaka dampeng. Saya tutup dengan satu pantun. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam lemari besi. Kalau saya ada salah kata, tolong jangan lapor Pak Polisi. Wabillahi taufiqi wassa'adah, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.